Merḥba yes-wen, ɛeslama-nwen s lberrani. Kra d-yusan ar dagi, ɛeslama-nsen, ɣlayet lqama ad yawi lbaraka, ad awin sser deg uɛessas n tmurt-a. Aɛessas n tmurt-a yeqwa, s laden-ik a Rebbi, yeqwa, ncallah wid d-yusan ad yawi lbaraka. Kini Ccix Awi Belɛid, président du comité de village, min mukkan nɛawed le comité, l'ex-comité atni toujours yid-neɣ, avec la contribution, nettɛawanen dagi, ttɛawanen, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Taddart n Jebli teṣbeḥ-d deg Wat Wagennun, taddart n Jebli tesɛa 7000 n yemdanen. Lweɛda-agi nexdem akkagi, d lweɛda ncallah ara ɣ-d-ijemɛen. Xas yella lxilaf, ad nuɣal ad nefḍer lwaḥid, ad yettwakkes ncallah. Leɛdu ya Rebbi iɣab, ṛṛeḥma ya Rebbi ad sen-tt-nessiweḍ i wigi yemmuten akk akka. En premier lieu fell-asen i d-nexdem lweɛda-agi. Ay Rebbi, ncallah ad tḥuddu fell-awen akk s lxir ɣef lmumnin. Lɛam nnbi kafa. Ay Rebbi, lmut barka. Ad ɣ-ifk Rebbi ccaǧaɛ, ad ɣ-ifk Rebbi lmunfiɛ akk ayen nesɛa akk. Lmumnin akk akken xelqen a Sidi Rebbi. Wali-yaɣ-d a Sidi Rebbi. Ḥerz-aɣ akk a tarwa n lɛam nnbi kafa. Ay Rebbi, ad ten-iḥrez Rebbi, aɣ d ijeǧǧigen n ddunit. D wigi i d ijeǧǧigen n ddunit. Ad ten-idum Rebbi. Yis-sen i nella, yis-sen i nefreḥ. Azul a xali Muḥ, nekkini d Belɛid Saɛduddi, mmi-s n Jebla, aql-i taddart-iw. Ad d-iniɣ yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa akk wigi d-yurganizin lweɛda-agi, kra n win d-yefkan lweɛda, ya Rebbi ad tettḥarab. Ncallah d tin ad d-yawin lxir, d tin ad d-yawin lehna. Ncallah akken win yenwan lḥaǧa, ncallah ad tt-yeqḍu akken qqaren. Nexdem ṭṭɛam, aseqqi s taga, nezla sin iɛejmiyen. Asewwi, donc, chef de cuisinier, ala Smaɛil Yaḥmi, nekkni, donc, nɛawen-it akk, Brahim Nayt Qasi, Meqqran Nayt Qasi, ila Belḥemmu Mustafa, Umniya Mumuḥ, ila Umniya Abdenur, ila Saɛduddi Belɛid, donc, c'est un grand chef. Les jeunes n taddart-nneɣ, akken ad ten-iḥrez Ṛebbi akken llan. Donc, aṭas, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad wen-ibarek Ṛebbi ɣef ufud-agi d-fkan, ɣef wigi d-isteqlen lweɛda-agi, aɛejmi-agi, akked wigi iqedcen, ad s-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad wen-ibarek Ṛebbi, ncallah d lweɛda yettḥaraben, ncallah d tin ad d-yawin lehna i taddart-nneɣ, ncallah ad tekkes lbala, ncallah win yettmennin lḥaǧa ad tt-yaweḍ. Ad iɛeqqu, ncallah, lweɛda taseɛdit tamerbuḥt, tin ncallah taggara nerbeḥ, ad teɛdeq lmuṣayeb, i leɛnaya-k ay agellid ameqqran. A Sidi Ṛebbi, ad ifak Ṛebbi timrarin, ad ifak Ṛebbi yir awal, ad ifak Ṛebbi. Ncallah, amin. Ncallah. Ay aɛessas n tgmurt, ay aɛessas n Jebla, akken tellam. Axir fell-awen urkelli, azul fell-awen akk, s kra n win i d-yusan ar dagi, lweɛda-agi. Lweɛda-agi d tin nxeddem yal l'événement akkagi aɣ-d-iɣli ɣer taddart, nxeddem-itt. Ncallah ad tettḥarab. Ya Ṛebbi lweɛda meqbulen, ya Ṛebbi kul aseggas ad ṣṣeḥ akked lehna. Ncallah ad tḥarab akk jamiɛan. Lweɛda meqbulen, ncallah, ncallah mkul aseggas akkagi, u kter. Ilaq nesmal ar zdat kan ad nelḥu. Lweɛda yelhan. Tagi nxeddem lweɛda, c'est exceptionnel, d lweɛda n taddart akken qqaren, ad tettḥarab urkul. Les jeunes-agi n taddart, aṭas n ṣṣeḥḥa, 3 jours-agi hna qeddcen, aṭas n ṣṣeḥḥa, ncallah ad tɛeddi akken qqaren, pour l'instant attan telha, ad tkemmel kan akka telha. Ad d-nini axir fell-awen urkelli, merḥba yes-wen akken i d-tusam akk ar dagi, ar lweɛda-agi, ncallah d lweɛda ara yettḥaraben, ncallah. Aɛṭikum ṣṣeḥḥa kulli, aqcic, taqcict, amɣar, tamɣart, merḥba yes-wen akk akken tellam, ad wen-ibarek Ṛebbi. Ncallah lḥaǧa ara idumen, ad teddukel akk taddart n Jebla, ad teddukel akk la commune, ad teddukel akk Leqbayel akk ajmaɛin. Ad yettekka Ḥmiduc-nneɣ. Ad wen-ibarek Ṛebbi, aɛṭikum ṣṣeḥḥa, Ṛebbi yerna-awen-d lbaraka. Ad ken-iṣeḥḥa Ṛebbi, ad ken-ihenni Ṛebbi. Am umeqqran, am umecṭuḥ. Ad wen-ifk Ṛebbi ṣṣeḥḥa, ad wen-ifk Ṛebbi lehna. Ad iqerreɛ Ṛebbi lebla, ad iqerreɛ Ṛebbi, ad d-ifk Ṛebbi ccfa s ufus n Ṛebbi d lawliya. A wi ẓran Ḥmiduc-nneɣ, a wi ẓran Ḥmiduc-nneɣ, ay Ṛebbi, ifka-d ṣṣber i yimawlan-is, ifka-d ṣṣber i yemma-s, ifka-d ṣṣber i yimawlan-is, i wayetma-s. Aɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, kra n win i d-ifkan iman-is, ama s tedrimt, ama s dderɛ-is, ama s tmusni-ines, ama di leqdic. Nessarem taddart-nneɣ, ncallah, ad isdukkel Ṛebbi lxawa. Di Ṛebbi d tin iqerɛen lbala. Ncallah, déjà, ad s-nessaweḍ ṛṛeḥma i wid akk yemmuten. Les anciens comités de village akked le nouveau comité de village ad xedmen afus deg ufus. Ncallah, akka d tasawent. Ad nernu lewɛadi nniḍen. Ncallah, di lweɛda ara yekksen akk lhumum. Ad d-ifk Ṛebbi lehna i taddart-nneɣ. Ad wen-d-iniɣ s lferḥ d ameqqran i d-nerza ar dagi ar Ǧebla. Ɛṭit ṣṣeḥḥa, ɛṭit ṣṣeḥḥa i leɛraḍa-agi, tinubga-agi. Ad d-nini lweɛda imeqbel, ncallah, lweɛda ara ibeɛden i lbal, ncallah. Ncallah d tin ad d-yawin ayen yelhan, ncallah. Siniɣ ɛṭiken ṣṣeḥḥa i warrac-agi akk iqedcen, tajmilt i warrac-agi akk iqedcen, akk i d-iheggan lweɛda-agi, ncallah. Ad d-iniɣ ɛṭiken ṣṣeḥḥa i warrac-agi, lkumiti n Ǧebla, ɣef uqerru-nsen Mass Cixawi Belɛid. D leqdic yelhan, ncallah d lweɛda ad d-yawin aṭas n lxir i taddart. Et bien sûr, la commune de Wagnun. Wa d-iniɣ i imawlan-agi akk i d-ifkan lweɛda-agi, ɛṭiken ṣṣeḥḥa, ncallah lweɛda imeqbel, ncallah, u d tamerbuḥt, ncallah. Ncallah, d tin yekksen lebla i warrac-agi n dagi n Ǧebla, wa ɛṭiken ṣṣeḥḥa. Ɛṭiken ṣṣeḥḥa warrac-agi ixeddmen dagini. Ad sen-ibarek Rebbi, ad sen-ifk Rebbi lbaraka deg yixxamen-nsen, deg imawlan-nsen. Ad sen-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa. Tura ad d-neckeṛ taddart n Ǧebla s lǧemla. Ɛṭaten ṣṣeḥḥa s leqdic-agi i lijan-nneɣ. Lweɛda meqbul, ncallah. Ɛṭiken ṣṣeḥḥa warrac n Ǧebla d-iheggan lweɛda-agi. C'est un plaisir ma twalaḍ akka lɣaci dagi ssnen kulli, ncallah lweɛda tamerbuḥt. Ncallah d tin ara yekksen akk lbala ɣef taddart, ɣef tmurt-nneɣ akk, ncallah. S yisem n la santé, s yisem n taddart, s yisem n ccɛeb kulli. Ncallah ad Rebbi d lweɛda d-iwwin lehna, ncallah. Iqerɛen lbala ɣef medden kulli. Ya Rebbi, ad txedmem, ad tferḥem. Ya Rebbi, kra n win i d-yusan mednub ad yuɣal meɣfur. Ad ken-yawi Rebbi di ubrid iweqmen. Ya Rebbi, ad txedmem, ad tferḥem. Ad yesdukkel Rebbi lxawa-nwen. Yala Rebbi ddaraǧa-nwen. Ad wen-d-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa akked lehna. Ad ken-iǧɛel Rebbi min lɛaliyin ṣṣaliḥin ṣṣadiqin. Ibɛed Rebbi ɛintu fell-awen. Yili Rebbi d amɛawen-nwen. Ya Rebbi, tewwim lbaraka. Ya Rebbi, tewwim lehna. Ya Rebbi, wi d-yusan mednub ad yuɣal meɣfur. I leɛnaya Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ndulahin Rebbi lɛalamin. Iɣriben anda ma llan, ad ten-id Rebbi bxir wa ɛla xir. Ya Rebbi, ur jjiḥen ara. Ad ya Ṛebbi ur ttun ara taneṣlit. Ad ya Ṛebbi ruḥen bxir, ad d-uɣalen bxir. Ad ya Ṛebbi ruḥen salmin, ad d-uɣalen salmin. Ad ya Ṛebbi ruḥen salmin, ad d-uɣalen ɣanmin, ncallah. Alḥemdulillahi Ṛebbi lɛalamin. Ya Ṛebbi aseggas n lɣit. Ya Ṛebbi aseggas n lbaraka. Ya Ṛebbi, wi d-yusan mednub ad yuɣal meɣfur. I leɛnaya-k a Sidi Ṛebbi. Azul fell-awen. Lweɛda-agi d-tusam ar dagini. Ncallah Ṛebbi ad tḥareb. Ncallah. Lweɛda-agi ncallah ad tḥareb, ad tgerrez, Allah ibarek. Aḥni akk warrac dagini gerrzen akk ackiten, aḥni yawi Ṛebbi akk d ubrid n lxir. Aḥni yawi Ṛebbi d ubrid ad ten-sufɣen ar tafat. Nekni s imɣaren ad ɣ-iṭṭef Ṛebbi afus, ad nefreḥ s dderya-nneɣ, ur kulli nefreḥ s ilemẓiyen-nneɣ, s warraw-nneɣ. Ad d-ifk Ṛebbi akk ccafuɛa d lehna. Ad d-ifk Ṛebbi leɛnaya, ad d-ifk Ṛebbi lḥanna ar wulawen, ad d-ifk Ṛebbi ṛṛeḥma.